Baba Nanda. Kenyala nibanga nimikile ngali kuli nisini mubye buwuli, mubye bugaga, mubye mwanyi, nachesanga nimikile nemachesa kubesikani midambo nabi bekanisa mwanyala nabi babishopu mwesizana babeze zenda kubita mu bwangu kulwekuba kwezere mukolo gwekuwerekera sebananga bati namuwenge Rita ndi omukana wenywe, ndi mupakasi mu gavumenti ya Uganda, era nakusiima nabi Baba Nanda achesi bakuganikireko nti gwanyala nabi kugaata yaleka kubawo Omuprotestanti, yaleka kubawo Omukatuliki, yaleka kubawo Omusiraamu, nefe twafunyirisa kutuwere mutwe gwanyala era kuli kulomba kintu ekyo kiza mu bufuzi beere kirayi imbaale uwulira ati wa NRM alikubonayo FDC nga sheitwala naye okuganika bulayi leero kwira lugambo kumalisa bachefu afadhali kali kintu kitandikire mu kanisa kizire mumyoyo gy'ababantu kwamanya kuti zipate ziba luguudo nefesi kusigala nga bamasaba kukolera anwena kulankulanye bunani bumasaba senda omwana masaba baloma bati omujeka akuba engoma omukulakola kini akini nekwezere kusika kenaganika bigali sawa zazire masiga magali balalaziromo mumiro gwakalatire lwega amasiga ne nga nakusima mayina mwandu nafukamire bagali bakola birayiro babakuba zippeta eke balinda bakyawe paka bafada wanyala nabi kukuma werako ekisiga kukola kini nemayi ndikukukutira ife akasi kwaniriza buli kintu wola moyo mwana yesi wesi banereta yaganire lwekuwena isese kwezere kusika kenagani kabigali kusomesa mama namukinyenda muluka kunani kumuluka sandi kulomba wele baba kabumbi ukuwa atamala kusawo agumye Baba Nanda, agumye famire, agumye namandu, agumye fefe babugisu nadale fraternity kwatulire ku kintu kigali baba wera akugumye era kulombe mwoyo gwo baba kiisi wera aguwa ekiwumulo kyedimirembe nenge emaliriza basaale sandikagoko kasenya injiri yabalemere nfumirisetere mwalirire mulayi inawolula kenafubisadda alesite alimumanamero parliament anakupuliriza mbagunanabi asigalenebita ababishopu oyo oli okutikutukuti nendimunogere esaala kyankwekula okuba politics kanumwanguna sekakwenda kulwana numuti yesu lembere kulwanira bantu basi nena amanya kusomanga ku basomesa mu kitabo nga Lazari asafisi bagali bikalawo babanga biboyere ziguniya nga bali kuwulira masika era basinga balekere Baba Nandala nenase nalombere tenalekerewo bwenganeda kulwokuba abalome bati mukono gwane gwiyongere nase nasudire biwanyambi bidambi bisanyu toti mwaganirire mudekere batu banyale kundya kuwerekere baba bulayi nasigale namuwenge Rita imbagana nabi se.